rumah panjai kitai. Ya tabi ngagai semua bala kita selamat kitai betemu baru ngagai semua kaban belayan kitai serumah ba ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu ke sekali tu. Jalai diatu aku datai baru ngagai ruai tu lalu ka nusi ngagai kita nampung cherita Empari Tempan Besi ba tusun ti ke 56. Nyadi kita udah ninga ke ba tusun ti ke 55 nyin tadi pengawa sida lima pintu ke beduruk enggau pangan diri ke alai Empari Selumbung tu nyin tadi mega nyau enggau sida iya nugal. Nyadi terubah orang enggai mai iya nugal meda iya ke nyu tuai. Engka iya tak enda dapat nitih ke sida. Pia ku ati sida din tang nyau ke lama-lama orang penyuka mai iya ga sereta selumbung tu nya enggau sida nugal dia da sida iya ngasai ke tegalan nya lumpak endar. Di tugal sida iya. Nya alai utai nya tadi sepi sida iya nyenda asai keterubah sida iya dah kai enda keterubah sepagi-pagi sida ti nyau enggai nginsit tugal. Ti nyau asai enggai mindah asai ke dia belama-lama. Nyau ka tengah hari diri kenu hari lalu enda meh sida iya mindah hari nya. Nyadi nambah ke nya mega utai ke nyelai lebuh ke nugal nya tadi bala sida ke dara lima iku tak sama ngasai ke sida iya besium ke utai tak bau rengut manah endar utai nya bansa idung sida iya lebuh sida ke bejalai entudi tauka semak empari selumbung nya tadi. Ya. Gamal nya jai iya ga tuai penapat jalai cha nguak-nguak chakuk-chakuk nyau geguir tang meta bau rengut ah ti dep pansa. Tak ukai patut bau orang tuai nyau baka iya nya nya ba ati sida iya din dah. Nambah ke nya pendiau iya nya enda kamah iya nya taja iya nya tuai. Sida ke indu mega tang asai ke sida rindu begulai enggau ake tuai selumbung nya tadi. Nya alai ku jerita sekumbang sida ke begulai enggau selumbung nya tadi lebih agi lebuh ke nugal nya dia deh pengawa sida tak berasai lempung. Tak lantang sida iya ngereja pengawa. Sida iya mega enda tentu ngasai ke diri lelak. Lebuh sida ke nugal nya tauka ngereja pengawa bukai. Rindu amat sida sebuat lima pintu nya tadi begulai enggau aki tuai selumbung nya. Pengawa sida ke nugal pen nyau mega udah tembu nya alai sida sebuat lalu deka mulai kediri ngagai rumah panjai laban nyau deka ngatur pengawa ke dikumbai orang nya tadi masu arang. Nya alai malam siti sebedau sida sebuat nya mulai kediri ngagai rumah panjai dia deh uyu lalu nesau sida sebuat ka beduruk nugal nya tadi datai ngagai langkau umai iya. Nya alai lebuh sida nya udah sampa datai dia deh tak nyau dedat diri ke tudah langkau umai uyu nya tadi. Ukai de nya nyengala besai kada kitai ke sama nemu langkau umai utai da gaga orang nya tadi bisi enda tira penaik kini. Nya alai sida iya penyu ngirup mega nyu nembu ke laluh utai ke udah dikena sida nugal lima hari nya meh. Nya alai te nyu begau diri ke sida sebuat weh. Tambah mega laban sida ke rindu endar ninga jerita aki tuai selumbung nya dah. Iya tu endang tanda nemu ama ambis cherita ke tusi iya da. Landik penapat iya nya becherita. Nya pengelama iya udah begulai enggau sida nugal dia bisi lima hari. Agi mayuh utai ditusi ngagai sida. Nya meh sida sebuat nadai utai enda ngaga nya ninga cherita ke ditusi selumbung nya tadi. Enda uji ngetu dulu kitai randau bukai laban aku tu bisi utai ka dikenang ngagai kitai sebala pia ku tudah uyu. uhh Ninga nya tadi sida perlu terekun magang nyentuk ke bujang manchal ranggau pen nyau jenuh ga. Uyu lalu nampung jaku iya baru. Nyadi pegila kitai sama mulai kediri ke rumah magang. Semua kitai serumah engka udah tembu magang nugal laban kitai nya sama serebak nurun. Nya alai pelaba aku dalam kandang ke menua tiga hari ke deka datai tentu kitai nyau deka masu arang. Kebah aku ngagai enda nyebut utai tu ngagai kitai laban kitai tu nya bisi kaban baru aya kitai selumbung. Iya tu sigi nitih ka kitai pulai ke rumah. Ku yu bejaku. Ooh sigi enggai ne nyadi ne nitih ka kami dak ake. Nuan enda tau enda pulai enggau kami ke rumah dek. Kami enda betah dek ila. Ti dek enda lu enggau kami ke rumah keh. Ku Rangau bejaku ai. Bujang manchal bejaku nya tadi nebak jaku apai iya. Orang sama beterengking mega madah kaki tuai selumbung nya tadi enda tau enda enggau sida pulai ke rumah. Enggau aku uchu ti tak agi beguna aku lalu rindu begulai enggau aku ku nyu tuai tu nyu nadai guna nyu nadai apa aku tu enggau kita ngeribat kita belama ku tudah tuai. Ooh kati ku nadai enda beguna ake eh nya kebuah kami ke mai dik. Ku Ranggau ga nyaut ake tuai nya tadi. Nya meh manah meh nya enti nuan nyudah setuju enggau kami pulai ngagai rumah panjai kami kin. Nyadi ngagai kita bukai siti utai ke bedau da padah ka aku ngagai kita iya nya pasal pejalai aya tu ke rembus ba menua kitai ditu. Kitai semina udah nemu iya tu datai ari menua sida di Tungau din. Jauh menua tu nya ari menua kitai tu. Aku empu mali bula. Enda kala datai din. Semina tak ninga sida nia apai suba ke bisi nyebut pasal menua ti ku iya nya. Ku orang mayuh kitai bin kitai Iban din iya ke beberani ke beberita benama din ku yu. Bah amat nya ake ka ku nemuai ke ila. Nuntut din awak ke berani baka sida ku orang enggau ga. Enggai badu badu ku kutap. Ensumbar udah betul bujang manchal. Alai orang ke berani lapa deh nya nadai uchu. Tang ba menua kami nadai aku nemu. Maka orang mayuh nya baka kita tu meh kami din. Ku tudah selumbung ga nyaut rangau nya tadi. Nyadi sida bukai nadai memunyi. Tang semina ninga ke rangau nya aja sida selama lemai iya. Uyu de nya tadi lalu bejaku baru tang jaku iya ke sekali tu dituju ke iya ngagai aki tuai nya. Nyadi tu aya selumbung. Baka nuan ke datai ba menua kami ditu. Kami sebuat ke begulai ngan nuan tu sigi. Tang naka iya pengaga ngaga ati kami tu. Amat rindu kami begulai enggau nuan. Taja pan kami ke ditu nya nadai ngenuai dik dah. Tang nuan tu nyelai amat. Taja nuan tuai baka ke enda dapat. Tang menuan tak baka ke kering tegar agi ari kami ngereja pengawa. Nyelai nya pulai ngagai utai ke ditanya ke nuan ba aku lebuh tua ke baru betemu enam hari tu ke udah. Dia nuan madah kediri nya ka. ngiga orang ke bensumbar Kunchit Kemali. Aku enda nemu ni bagi Kunchit Kemali ke digiga dih nya. Nemu ke nya iya ke begulai enggau kami ditu tauka agi bisi orang ke dikumbai Kunchit Kemali ba menua bukai. Nyadi kita bukai unggal tau ga madah ngagai aya tu lagi ti kita nya agi bisi tetemu ke orang bukai ke dikumbai Kunchit Kemali. Pia ku yu ninga jaku nya tadi dia sida sebuat sama beperening pangan diri. Udah nya sida sama madah ke nadai iya ketemu sida ba menua bukai tauka iya ke semak menua sida dia ke dikumbai Kunchit Kemali bukai pia nya tadi semina ba rumah sida nya aja. Nadai ngalah nadai kala bisi ninga ka kitai serumah tauka cherita ngelama tu besebut ka orang ba menua bukai iya ka dikumbai Kunchit Kemali pia da ko bala dia tadi nyaut uyu. Ninga saut sida munyi nya ada besai tuchum aki tuai selumbung weh. Laban iya nyau nemu diri nya udah rembus ba menua orang ke digiga iya ngelama tu. Ka bisi sepiak taun iya udah bejalai iya meresap nengah kampung ngenesat kediri baru iya nya tadi datai ba menua sida nya. Nya uyu bejaku baru pun inya tadi. Siti mega utai ke deka aku padah ke dek aya iya nya enggai ke dek tekenyit datai di rumah kami din. Kami sebuat tu enda tentu begulai enggau pendiau kami tu dah. Enda tentu tak begulai enggau orang ke di rumah din lah. Ti bisi pengawa ke besai kekadang deh tesau dibai orang ga kami kekadang tak enda dikibuh ke orang kami sebuat tu kami ke lima pintu tu. Nya meh maya ke nugal tu kami sebala tu tang ati kediri laban siri nemu diri enda dibai orang din lebuh ke beduruk nugal tu. Bala orang ke din begulai meh sida iya enggau pangan diri. Semua kami tu berimbai magang mua ari ili kami lima pintu tu. Kebuah iya ke bendar kami tu nya enda tentu dikibuhka kami serumah laban kami tu orang merinsa ti dibanding enggau sida ke din. Tang taja pia kami sebuat tu laban ku ukai orang bukai sigi enda kala bepinta ku utai ngagai orang bukai kami tu dah. Idup enda pen ba kami empu meh kami tu besandih bepinta ke utai. Kami tu abis iya jauh tiga kali betunggal tu semua kami ke ditu peda ditu. Nya dia meda lebuh ka begulai enggau kami nugal lima hari tu udah. Ukai nyengala bisi utai kami aya. Ba ari keterubah kitai nya tadi. Nasihat bisi babi ne bunuh unggal kanyan. Laban nya sigi lama udah ditupi iya ka kena nugal. Udah nya manuk di nyau ka nadai manuk. Kai deka meda. Nasib da menua tu nya agi mayuh jelu sebelah dalam babas. Nya alai enda tentu pungkang ka tudah kami ke lauk kami sebuat laban ke sama rajin ga mayuh. Ka makai ikan bisi ga ikan ulih bubu kami ba sungai din. Nya alai ai ka kami tu nya pengawa ke masu arang tu nya. Udah nugal tu ila enti orang nya mai bala kami. Enggau ga kami kini ti orang ngangau. Tang enti tanda kibuh ke orang nya ngati kediri ga kami sebuat tak engka ni gaya iya meto kami ti ila aya mupok kediri. Ku tudah uyu ai. Sida bukai sama nadai keretik ninga jaku uyu nya tadi ke bejaku musi pasal hal sida serumah. Indah tudah ake tuan selumbung deh. Nyau merening ke baruh iya ninga utai ke disebut uyu nya tadi. Iya nama kunchit kemali nya. Jai tauka baka nyai gaya iya enggau kita. Ku Selumbung nanya sida nyau pemuas sida ke sama bela enda memunyi. Labuk lalu nyaut. Jai meh nya aya. Kati enda jai? Kami tu sigi nadai kala betunga enggau iya. Nadai kala berandau enggau iya. Maya sida bisi bulih utai kami lima pintu sigi dikelaung ke orang kami tu enda dibagi dikemelo ke orang ko. Nemu dik. Nya mega iya aya. Ko tudah labu awai. Pia panjai rumah kita nya igat. Ko Selumbung ga nanya. Panjai aya. Engka iya bisi 40 pintu sepi aku nyengkaum kami ke lima pintu. Enda ke kala niap ngelama tu tang asai sepi aku. Lebih ari 50 pintu ku labuk ga. 43 unggal ku Kanyan nimbal ari tisi udah nya. Bayak dek nemu unggal ku lubuk ga nyaut iya. Nya pemaya rumah kami nya 43 ku unggal nya tadi. Pia ku labuk nyaut. Engka nya mih iya enda ulih serap diungkupka semua laban rumah kita nya panjai amat. Ti utai mimit sigi enda ulih dibagi magang iya. Ni nya alah serap ku ina dah. Ni nya alah ampit magang ne pia ku Selumbung. Dini nya ke enda ulih serap aya. Enti utai nya besai ulih. Ti tau pelanduk tauka kijang enda meh iya ulih sampau diungkupka. Ni buah orang ke ba puting setak muak ari ulu nyin. Indah kami ke endang berimbai enggau kami deh enda merening kami. Betetak ke babi pun orang dia. Lebuh ke bulih babi enda meh orang nya magi. Kekesap meh mata kami sebuat. Ko Belinyun bini Labuk nyaut ari tisi. Ti kekunchit kemali nya eh mangah penapan nya ko Dayak. Iya ke sumbung nyepi diri ke bisi anak umbung. Pia ko Belinyun ga weh. Agi nampung jaku iya tadi. Ninga Belinyun nyu madah ka kunchit kemali nya bisi anak umbung dia dibesai tuchum aki tuai selumbung weh nih. Kira ke nya udah tetemu lalai entelah ke ka digiga iya ngelama tu. Eeh ada tu chua makai ninga iya kunchit kemali nya bisi anak umbung. Ku Ranggau nundi aki iya. Tegayap dek nyila aki neh ila aku nganjung ding ngagai jalai niki meligai iya. Ku Ranggau nyaut baru. Huh. Gila. Ngambi kepala seduai pumpung iya. Nya. Mayuh agi pala deringka iya ba atas bedilang nyila. Ku indai Ranggau nimbal iya ari ke duduk ngimbai belinyun nya tadi. Tanda ibuh mimpi lemai nya. Gamal ke baka kitai tu. Anang ka ngampir iya nya bala kita nya. Ku iya bejaku baru. Ninga indai Ranggau nya tadi tak nyebut anak ku enchi nya tak lemai nya baru empari selumbung tan naka iya pengaga dia dalam ati dia neh. Udah nya nyu nemu indu ka digiga iya nya tadi nya udah semak endar. Tau baru iya betemu enggau lemai ku ati empari weh. Nya alai inya mayuh meh utai da kerandau ke sida selama lemai nya tadi. Sida iya mega madah kediri mayuh lelaki bala bujang berani ke udah nanya minta lemai nya ke bini sida tang kunchit kemali seduai bini iya sigi enda nerima berari. Nama kebuah kini nya ne uchu nemu kita? Ku tudah selumbung ga nanya. Nya beketu nya iya. Ku Kunchit kemali bejaku ngelama tu, asal orang ke nanya minta anak dara iya nya agi ke kebut pala lebuh ngansah duku sigi enda tau ke menantu iya. Antu ke madah ke iya munyi nya, ku Kunchit kemali empu bejaku. Ku Yu madah ke. Aki tuai selumbung nya tadi. Apu nya pantang ne neh. Ti kitai ngansah. Pala sigi enda ta enda tau engkebut sekali. Ku Kunchit Kemali empu nya. Apo aya ke nganti pia sapa kitai kena kekebut pala lebuh ke ngansah duku. Ukai kitai orang Panggau ti sida keling sida Bungai Nuing. Enda meh sida nya kekebut pala lebuh ke ngansah duku. Tak dichal-chal ke sida aja udah duku orang tajam. Ku tudah selumbung ke nyawa. Ba iya iya dini nya ulih enggau jadi anak nya deh. Ujung ujung ila nya meragai tuai enda belaki nya. Ku Belinyuan ke nimbal baru. Belinyuan tu sigi pejaku ari bala indu bukai ke begulai enggau sida dia. Ni nemu kadang ne bisi kini antu datai ila meda kitai mensia tu. Enda ulih jadi enggau iya. Nyu antu nya ga kini ngambi iya. Ku labuk ga nyaut wai. Dei udah nguji dei uchu enggau. Ni nemu uchu engka ta nasit kitai. Pama ga wai jadi enggau anak umbung orang bajik anak raja berani. Ku selumbung ga nundi ranggau. Nyu diatu iya dinundi ranggau de nya. Suba ranggau nya mah ke bendar nundi iya. Nyadi lebuh nya tudah ranggau nyuna munyi laban iya nemu utai ke disebut sida nya sigi utai enda ulih. Madi mantu tak reregah ngimbai kitai dia. Lebuh ke ngansah duku nya. Engka ga pala enda beriut enda engkebut kini. Nya alai ranggau sigi lalu enda nyaun sekali iya baka kitai main kilal iya lebuh maya nya tu eh. Aaa nyau lama diri sida sebuat berandau selama lemai-lemai nya tadi hari mega ujan malam nya. Nyau jauh malam udah ujan ke nyau ngetu baru sida bukai lalu mulai kediri. ngagai langkau sida empu. Langkau sida enda jauh ari pangan diri sepemeda sepemeda pia meh. Pagi siti tadi tumu yu ngabas bubu iya ba sungai ba kaki umai sida iya. Peda kenu nyampau endar ga ikan ulih weh. Nyum tengah ga tudah enda raga iya da laban ikan enggau undang. Nya meh bisi endar ga kelawa sida iya sepagi nya tadi. Udah makai sida iya pan lalu bekemas deka mulai kediri ngagai rumah panjai. Aaa udah utai tembu sedia magang sida lalu bekemas ka pulai udah tembu sida lalu mupuk ga sama serta meh sida lima pintu nya mulai kediri pagi nya sama bela bebai. Nyampau ku jerita penyauh rumah sida iya ari umai sida nya enggai iya bisi iya pejalai ka menua jam ti iya baka pejalai kitai nyu diatu meh nya. Nyadi lebuh ke pulai nya tadi nyu chapuh diri sida sebuat bejalai nengah jalai umai. Laban jalai ke ka sekeda endur ka lelicin endar deh laban hari ke udah ujan malam nya. Malam dulu dah lebih agi ba utai kerenjan dia deh sida iya kekadang ne nyu biriring sida nyu betarit tarit enggau pangan diri. Nyadi dulu ke sida sebuat iya nya ranggau uhh udah nya tadi uhh lemenyi tangkan kaki tuai selumbung ari belakang ipar ranggau serta enggau bini iya lalu ditangkan ke bini uyu lalu dudi endar nya uyu. Nya alai nya mah tudah selumbung laban ke nyu tuai pia ga bejalai nyu baka ke semadi dia ke nyingkang nya tadi. Kekadang nya ulih ipar rangau nya ngejo ke ari belakang. Kekadang lemenyi ga narit iya ari mua. Jimat kaki jimat kah. Pakai tegut ke jari aku ngai ke dek tekelincir terap lagi. Ku rindu ga weh. Nya mau chau merinsa endar ga aki ditu. Ti agi biak menya uchu. Baka kita tu, kita nya maku tu di uchu. Pia ku tudah tuai nyaut sambil bepegai jari enggau lemenyi nya tadi neh. Nyadi lebuh ke narit aki tuai selumbung nya tadi. Dia deh Lemenyi tak ngasai ke pegai jari aki tuai nya tadi. Ukai asai pegai orang tuai nemu deh. Pegai nya tak rat amat tak nganchi anu ai. Au asai genggam jari iya lebuh ke bepegai jari nya tadi. Taja pia Lemenyi enda memunyi lalu kekadang tuchum rindu ai merening ngagai aki tuai Selumbung. Nyau kelama lama sida ke udah bejalai ukai utai ke menua jam nya tadi ku jerita. Ka bisi ke meniga jam kini baru sida datai ba rumah panjai sida uyu rumah Kunchit Kemali. Nyau tembu nama nya tadi uhh kai nya tembu nya tengah hari pia sida iya ke datai maya nya. Datai derumah sida perlu niki ari pala tangga ari ili orang bukai ke endang bisi derumah maya nya nya. Sigi endang enda ibuh ke sida iya. Nadai orang berati ka aki tuai selumbung nya tadi. Lebuh ke datai derumah selumbung mega alu diau ba uyu laban uyu enggau sida sebilik enda ngasuh iya diau ba orang bukai. Bilik uyu tu lumur tiga ari pala tingga ari pala tangga muak ke setak ili. Nyadi lemai nya sereta sida makai udah makai dia uyu lalu mai aki tuai nya berandau kediri da bilik. Aku aya mai di berandau kediri dulu laban bisi siti utai. Bedau kena sebut aku lebuh kami kitai ke berandau di umai dian da malam neh. Ku uyu ngepun ke randau iya. Nuan madah kediri deka ngiga lalu napat ka kunchit kemali suba. Kati neh. Tu orang ke digiga ti kunchit kemali kami udah temu alai iya kini ka penunga di diatu dah. Sekali ke deh nya terus ngagai iya kin tau ke deh nya agi nyengulai kami ditu. Ku yu bejaku enggau selumbung nya tadi. Aku enda muru deh kin aya ti kaka kami tak ditu meh kitai baya kitai tu nya sama orang ke enda entu menuku. Lagi ti nya mindah kin kadai ka medi ka meda deh lalu ka nerima di deh. Taja pa nuan nya ngumbai inya aya di. Mar orang baka kunchit kemali nya orang mangah. Pia ku uyu bejaku nampung jaku nya tadi. Anang guai kin meda ake ditu dulu meda enggau kami ditu. Nyamai kitai sama bela begulai ditu agi belala kami begulai ngundi ake. Ku lu menyi weh bejaku ari tisi. Peda kenu ada tuju amur indu merening ngagai selumbung. Taja tuju amur indu nya tadi da peda iya nya tak tuchum ukai tuchum sengapa nya sepe ati iya dia ada tajam. Sepe empari laban lemenyi tu ga sigi tak umbas ga pemajik orang indu nya. Ti iya ba nadai orang bukai sigi ta tau raya nya weh dambi kamai sulu ati. Pia ku iya tau munuh baka pengaruh ambar mati nya nemu deh. Tau nyekak baka sintak ama tali. Tau nanchang lempuang tungkul ati. Baka nya ku nya nemu deh. Empari perlu berunding. Nyau kelama de nya baru iya nyaut jaku uyu enggau anak dara iya lemenyi nya tadi. Amat enda ga utai ku seduai nya tadi apai usok. Ti kita nya agi ngetan ka aku ditu nya. Ditau ga aku tang meh kita ke nyau deh tating aku. Ukai baka aku tu ke tegar mindah kin kitu enggau kita gawa. Udah ga kita itu sama merinsa. Ku tudah ake selumbung ka bejaku. Neh pasal nya dek ani rau daya. Ti kage nuan siku nya ulih nya sangkung kami menyanak kami sebilik. Masa ni. Ti tagi empa dek nya, ku yu nyaut weh. Pia ga apai uchu. Ti kita nya udah setuju lalu sanggup nupi aku. Ku tudah tuai nyaut iya. Aaa dinya tadi nya alai lalu diau enggau sida uyu sebilik meh tudah aki tuai empari selumbung nya tadi. Hari siti orang ba rumah panjai nya lalu masuk arang. Aaa tu siti ari pengawa pasal kiti Iban agi menya orang ke agi bumai betaun orang ke agi berima tadi inya masu arang tu udah nugal. Ingat kita ke nembiak au taja tu jangka aku nadai agi enda nemu mah kitai da menua jauh menua pesisir din orang ke agi ngembuan ke pengawa bumai betaun lalu agi megai pengarap lama sigi agi masu arang tu. Nya alai enda betanya kita ngagai orang ke tuai nama reti nya masu arang tu. Nih siti siti utai temu da pelajar kitai ari cherita ke beketu au. Udah nya tadi meda orang penyu masu arang munyi ku udah dipadah ku uyu orang sigi enda mai sida iya lebuh ke berandau dalam ke umai tadi uyu madah nya. Orang ke sepiak nyin ba setak nyin sigi kediri meh nyu. Nadai mai sida lima pintu. Meda orang enda mai enda ke sida iya ibuh. Nya alai meda orang enda mai dia deh sida uyu ari siti lalu masu arang kediri sida iya. Nadai tentu rami ga sida iya laban ke nadai tentu chukup utai dikena rami deh. Ai tuak semuti ke bisi dikena miring. Nya alai pengawa sida pan enda lama dinya lalu tembu ga pengawa sida. Kira udah takah tiga hari udah sida ke masu arang nya tadi. Dia diaki tuai selumbung lalu berandau enggau ranggau deruai. Nanya ka kini ke tunga menua ke bisi jelu. Iya deka mai lalu minta ulu ke ranggau tu nyumpit. Apu. Agi dapat bejalai dah ke. Ku Ranggau ka nanya ake nya. Ndai ukai iya enda meda. Belubah-lubah muchok. Ndai meh jauh pan tua. Ti enda iya udah ungkup antu ke tua. Bulih meh. Ka kia ba kaki tangga dia ti iya udah enggai tua. Ku aki tuai nya tadi nyaut Ranggau. Tadi amat ka aki pia tuah. Aku ngulu ke dek ngagai Pulau Temedak kami ba ulu Sungai Sikup. Diatu benung mansau bah berangan. Suba mayuh amat pun berangan dia aki. Ni nemu kada ne bisi bebuah kini nya dia enda patut enda bebuah pelaba aku tu nya maya musim taun diatu nya berangan sigi bebuah ku Ranggau. Aaa nya mih iya uchu. Ti kitai lama enda ngabas tai kiya. Ka sik jelu pelaba aku nutu tai dia. Pia deh ko aki empari selumbung nya tadi nih bejaku enggau Ranggau. Yah kai agi belala berari ukai semina kita ke ninga jerita tu nya tadi. Agi ka nah teka ku kita te tusi ambih ke nya pia aaa neh ke nadai endur kitai nya berandau ngan nadai endur kitai bebuti enggau aki selumbung nya. Nya ku iya nyalai tusun ke 56 dilengka ke kitai ba cherita aki selumbung tu. Ukai cherita empari tau cherita aki selumbung diatu ok. Nganti kitai ke ninga ka tusun ka 57 kitai beserara ditu dulu au. 57 nya ila kitai ninga ka aki selumbung tu seduai Ranggau nguji ka ngabas pulau Temedak ba ulu Sungai Siko. Bepuk ku ke sekali tu au. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda ku kita ke mending ka jerita tu ditusi ku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang kadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebuh. asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke.